Ja nii me saame omale päikese. Päris võimas. Enamus mäe tippe on veel pimedes. Me oleme kõige kõrgemal, saame omale päikese kätte. Elbruse idatipu küljel on juba näha. Lähen tippul on päikese laik, seal saab juba päikest võtta. Ja nüüd on aeg kotist otsida kiiresti välja prillid, et mitte nägemiskahjustusi saada. Ja nii ta sealt välja tuleb. Võimas. Esimesed päikse kiired. Pidulik hetk. Kohe läheb jälle soojaks. Praegu umbes miinus 10. Tunde järgi pakkuna. Aga kohe on meil aeg asuda teele. Täna lähme sinna. Umbes sinna maani keskel. Nende kivide nii. Tipp ise on seal ja tippu me lähme alles mitu päeva hiljem. Vahepeal käime all. Saunatame ja kosume ja puhkame.